Jadi mula tema itu kata ala niasi do kolong di rohana do napa bungkuh kita sabutna. Buhi tanoai marnas di roha di bagas jeroon dinalaho madohoti acara pamasu-masuon di anak nami dohot parumain nami apala di bakti kianon. Nau paksanapi kami yang membuat kita nau paksanapi kami salhut partalalu di Kuria AKBP Taman Adiasa. Nau paksanapi kami salhut nama dohoti pulau apala di bagas tikion. Muliate mempasantami ng taman tapatita nau mga pehon pasu-pasu nito hata tu anak nami dohot parumain nami asiman tong rohani tu hata sesaut mana sida gabe rumah tangga sitiruon rumah tangga nagok holong somo jamika nyamang pandita suak lima nang buah-buah tu kita saluhutna kamat raja inata sore pada tarlumo bima tuhamu raja ni hula-hula nami raja isi tumorang sipituama Singkopan non ulauta ditikyon rapudur mahita tuinganan enam bupara dehami di jolo ni garejau kima aula ni huriat taon suak somoninan dihamu parhaladu di hurian abi dongat tuhunami ale-ale nak salut patahe nahu soboi bupara kami marsada-sada rapudur mahita tuinganan enam bupara dehami aula ni huriat taon nalaho mangato lidahan nalas minum aik si tio pasahaton adat huhut macalo adat nahobar tulauli naposdo rohanami si sadatami yang berhita saluhutan anggiat di bagasan sadarion boy mardalat ulau todo dengan di bagasan dame dohot las di roha jalan kurang manangahan asa dapat mentok soal didok dina tua-tua napuran sakababa niatuk ni borwakola anggiat mah marhite ulau tadi bagasa sadarion saya makorhon sangat makorhon las di roha horas malita salutna buti makata siang kami para anak raja Siregar. Ya, awaras mati itu. Lau sama lima.